¿Qué tal amigos? Bienvenidos a un nuevo video en el que vamos a escuchar los sonidos que nos presenta esta DM150 en su modelo 2026. Haremos diferentes tomas para que ustedes escuchen todos los diferentes sonidos que nos presenta esta motocicleta, empezando desde el encendido, escuchando el ralenti en dos tomas diferentes, una desde orilla de carretera y otra desde una cámara que tengo montada aquí en la parte trasera de la DM. Haremos el arranque suave, el arranque rápido o fuerte, pasaremos a velocidad crucero de ida y vuelta, pasaremos a velocidad máxima ida y vuelta, como también frenado de motor ida y vuelta. Aceleraremos estando parada la motocicleta a medias revoluciones y altas revoluciones. Esperemos llegar al corte. Esto con la finalidad de que ustedes conozcan totalmente los sonidos que esta motocicleta nos emite con su motor de aproximadamente 150 centímetros cúbicos y con el diseño de escape que nos presenta. Espero que te guste este video. No te olvides de compartir, dejar tu valioso like y por supuesto dejar un buen comentario para que sigamos haciendo más videos para esta DM150. Avanzamos con este video. Dejaremos una cámara a orilla de carretera que es la que tenemos acá. Esta captará el momento en que yo arranque hacia allá y el momento en que yo regrese. También utilizaremos esta cámara que está montada en la salpicadera de la DM para grabar el sonido más cercano al tubo de escape. Aquí vamos a generar un poquito de vibración, pero esperemos que el sistema de estabilización de esta haga su trabajo correctamente y podamos captar el sonido. Así que amigos, vamos a iniciar entonces con esta prueba de sonidos de la DM150. Espero que les guste. Y por cierto, utilicen audífonos auriculares para poder escuchar el sonido lo más real posible, así como yo lo estoy escuchando aquí en este momento, ya que si lo escuchan directamente desde la bocina de su celular, pues no van a captar el sonido como realmente es, como realmente suena. Yo desactivaré el micrófono personal, que es el que estoy utilizando en este momento aquí debajo, y activaré los 3 micrófonos que contienen la cámara profesional para que ustedes escuchen el sonido real, repito, aquí, como que si estuvieran aquí parados conmigo. Ya vieron todo mi relajito aquí en el árbol. Pero bueno, vamos a iniciar entonces con este video. Acompáñenme.
amigos, llegamos al final de este capítulo en el que escuchamos los diferentes sonidos que esta DM150 2026 nos emite. En conclusión, puedo decirles que tiene un sonido bastante suave, a pesar de que es un motor muy pequeñito, de 150 centímetros cúbicos. El sistema de escape hace su función realmente. Nos emite un sonido suave, no tan escandaloso, poquito a poquito estrondoso, pero dentro de lo agradable. Y eso se agradece, por supuesto, porque lo que menos queremos es un ruido tan feo que nos acompañe en todo momento en nuestra motocicleta. Por hoy ha sido todo, amigos, y nos estamos viendo en un próximo capítulo de esta motocicleta que es la DM150 2026 de Italika. Nos vemos próximamente.